Gweithgaredd y dydd ôl yma yw'r un mwyaf beichus. Mae Nia a Ioan wedi dod ar dysgwyr I dafarn sincer mwyn iddyn nhw allu ymarfer y grefft o brynu diod. Fel tan nhw heb fod yn ymarfer y grefft arbennig honno ers ddydd Sadwrn diwetha. Ie, dyna lun o ddau beint o gwrw gan bo chi mor anghyfarwydd ag e. Canlyniad, Colin, canlyniad. Right, this is it now. They've brought us to Tavern Sink, which is the most famous pub in Wales ever, to test our skills. I'm going to buy a pint. Allai gael 57 pints of beer, please. Wel, dechreuwn ni ag un, Rhys. Edrych fel cwrw. Blasu fel cwrw hefyd. Beth eisiau? Dim diolch, ond dim diolch. Sure? Diolch, ond dim. Diddorol. I will get a cup of hot water if you can. Da iawn. Beth eisiau? Paint o gwrw Tafan Zinc. Okay. Dau pint o gwrw, please. Un paned dŵr braf. Hot. Poeth. Dwi'n yn poeth, ia. Ysgwell yna. Josie yn dangos ei hochor ddirwestol. Nid rhywbeth allan ni ddweud am Colin. Pint o gwrw, ysgolech yn dda. Sy'n ordroi beint fel dyn sy'n gwbl hyddysg yn y grefft o gladdu un iddoi. Diolch yn fawr iawn. Iechyd da. Iechyd da iaith! Dwi ddim yn siŵr os y iechydwriaeth neu iechyd dwy iaith oedd hwnnw, ond ta beth. Mae yna ail bwrpas i'r trip yma, a hynny yw dewis enillydd, a'r dysgwyr sy'n pleidleisio pwy yn eu tîm nhw sydd wedi gwneud y cynnydd mwyaf yn ystod y cwrs. Bore yma, da ni wedi cael gwers ola hyfryd. Mae pawb yn ffrindiau, mae yna rhyw deimlad clos neis yma rwan, pawb yn y dafarn yn mwynhau. Ond mae'n amser di dŵad I bawb fwrw pleidlais. Dyma pryd maen nhw'n dewis un person o'i plith nhw I ennill. Felly, pwy dwi'n mynd I ofyn I ddod ymlaen gyntaf? Be am Rhys? Ia, Rhys? Ti'n barod I ddod I bleidleisio? O mor anodd. Iawn? And spell them bit? Clear. Enillydd clir. Bryn meddwl. Yes, I wrote a novel. R-H-Y-S. Please spell it, son. Mae Nia a Ioan hefyd yn gorfod bwrw eu pleidles, sydd ddim yn broses hawdd. Profiad rhyfedd ydi pleidleisio. Yn gwrdd. A dyna ni, yn dibynnu ar bleidlais mat, mae enw enillydd Cariad Iaith 2011 yn y bocs yma. Gawn ni ffeindio allan, rhywch ymlaen, pwy ydi? Hwnnw, honno. Wel, ni o Lia yn gwybod nad y gorilla sydd wedi ennill. Iawn, un traddodiad, y tradition yn y dafarn hon, rhaid tynnu llun I roi ar y wal. 1, 2, 3... And Cariad Iaith! Fan Panedi Mavis! Mae'r athrawon yn gadael, yn flinedig ac yn emosiynol. Handbag, Mrs Barry. O, rhywbeth I fynd gyda'r ffroc, Colin.